kasubong, aton ginbisita yana iton Balangkayan Municipal Police Station para naton na masayuran kun ano man gud iton natatabo hini nga bungto han Balangkayan. Magiging kaampang naton yana iton Municipal Deputy Chief of Police, hi Police Chief Master Sergeant Bonifacio Dado Jr. So, inin pamamakianhan naton kun ano man gud iton mga panhitabo dinhi, labi na gud iton political situation ngan peace and order situation iton mamingaw nga bungto han Balangkayan dinhi hiton probinsya han Sinirangan Samar. Ini hi Kuya Bong Moscosa, ini na magiging kaupod hiton aton na programa nga Community in Action ha kasugbong han Estehanon. Makikita niyo pinaagi hiton aton na official Facebook page ngan official YouTube account nga Kasugbong han Estehanon. Ug sugad man, inin iyo gihapon mababatian an Community in Action kada alas 10 hiton aga ngada hiton alas 12, Lunes ngada hiton Biyernes, hiton aton online radio nga https://969fmcanabid.com. Para hiton kadugangan nga kasayuran, pabakianan naton hi Sir Bonifacio Dado Jr. Sir, maupay nga adlaw ha imo. Sir, maupay man nga adlaw, kulop ha imo. Okay. So, kumusta, sir, iton peace and order situation hiton aton bungto han Balangkayan? Sir, so far, peace and order dinhi ha amon bungto han Balangkayan is manageable, normal, meaning waray nahihinanabo nga diri kaangay-angay, dara nga iton aton mga kapulisan dinhi ha bungto hit Balangkayan in aktibo, mag-mobile patrol, mag-police visibility, ngan it ngatanan nga mga pitad nga ginbubuhat it aton mga kapulisan hit Balangkayan. Kaya pinaagi liwat hiton kanan kan PD programa an sinisiring nga Kaugop. Inin usa ito nga nakakabulig ha amon ito nga Kaugop. Kay dara nga pagbibisita namon ngadto hiton mga kada barangay, inin igin-iistorya namon, iginpapaabat namon iton importansya hit pulis, labi na nga kanan Kaugop. Kaya, okay, sir. Okay. Iton kabutangan hiton Balangkayan ha pagkayana, baga mamingaw. Okay, sir. I mean, congratulations hiton Balangkayan Municipal Police Station. Sir, inin, ngadto naman kita hiton sitwasyon na politika hiton Balangkayan. Kumusta iton sitwasyon naton dinhi? Sugad man liwat, sir, iton nga imo mga pakiana about hit sitwasyon hiton mga politiki, hiton mga kandidato hiton kanan dinhi ha Balangkayan. Ha pagkayana, waray man report nga natanggap namon nga kun diin may-ada baga nakakabalangibang o nakakaulang hit ira pagigin pagkandidato, hit ira political, ano, career or ano pa man dida. Kaya masasabtan liwat namon nga waray threats ha ira kay unang-una, nagkakanda kami ha ira hin pagbisita, pakig-iristorya ha diri la ha kaluyo kundi patas nga pagbisita, pagtagad. Para mabaroan namon kun may-ada ba maraot o may-ada ba hinanabo nga maraot. So, amo ta masisiring nga parang mamingaw talaga. So, nagpapailarom pa kita yana ha green category. Yes, sir. Ha green category, meaning peaceful. Sir, inin, ano ba iton mga aktibidades pa nga ginbubuhat hiton aton kapulisan pagkasumpay hini nga tiarabot nga Mayo 12 eleksyon? At ginbubuhat hit kapulisan dinhi hit Balangkayan, it amon ginbubuhat, nabisita gud kami hit kada barangay. Ngan ngani, ha amon pagbibisita, nagkakandak kami hin pulong-pulong para kun may-ada man nira hin buburungan or diri nira na, naobserbaran nira nga pareho diri maupay nga may-ada maraot mga hinanabo. Ginbibisita namon hira. para madagmit hira maka-report ngadi ha amon. Ngan an amon ginbuhat, nag-print kami han amon mga hotline han bond paper ngan iginbutang namon han mga waiting shed, barangay hall, dida han may mga, may-ada piso wifi para anytime kon may-ada nira sadang ig-report ha amon, mahire-report nira hin direkta. Kay aada man an mga hotline numbers, mga Facebook account. Sir, pwede ba naton, para iton aton mga mamarati nga nagkikita iton aton interview yana, ini, pwede ba naton mahipaangbit, ano ba iton mahipasabot, ano ba iton official nga Facebook account hiton Balangkayan Municipal Police Station? Ug sugad man iton hotline. Aton Balangkayan hotline po is 0916-956-7882. Balikon ko, an aton hotline han Balangkayan MPS is 0916-956-7882. An aton naman Facebook page, Balangkayan Tagapamahayag. So, kon may-ada man kamo ighahatag nga information ha amon, ayaw kamo pag-alang kundi ig-text niyo through text messages or di kaya through Messenger hadto nga amon Facebook page ngan amon hotline number. Okay, sir. Inin nagtikang na iton pangampanya hiton aton mga lokal nga kandidato han nakalabay nga Marso 28. Inin, may-ada ba kita mga regular nga pag-monitor hini nga mga kandidato nga nagkakampanya hiton magkadirudilain nga mga barangay para mapanatili iton kamurayaw hiton ira pangampanya? Yes po, sir. Actually, nagka-conduct kami hiton hin ha ira hin monitoring. Kay nadiri kami nga may-ada mahinabo nga diri maupay hit bisan hin-o nga kandidato. Karuyag namon iton peaceful nga election dinhi ha aton bungto ha Balangkayan. Kaya it amon ginbubuhat, or amon mga pitad nga ginbubuhat, naglilibot-libot it aton patrol car, it aton mga intel, nagba-validate hit kada tagsa nga mga kandidato, validation, pag-monitor, ano pa man para mapanatili, makuan naton iton seguridad hit kada tagsa nga mga kandidato. Okay, sir. Inin, ngadi kita hiton seguridad hiton aton mga kandidato. Bali, bangin kita makaobserbar, or inin, siring pa, may-ada mga higayon nga ini nga mga bodyguard, iton mga aide de camp, iton mga kandidato, in magdadara hin mga pusil or ano pa man nga mga bagay. Ano, hira hin iton pwede magdara hini? Sir, aton gin-allow han aton kuan, taga-Comelec nga magkuan. Kon may-ada nira VIP security, ha Comelec hira na-apply. So, diri pwede magbisan hin-o magdara hin pusil kay bawal, kay dara nga election ban. Kon sibilyan la ito, diri pwede. Ngan kon pulis man liwat ito iya VIP, damo ito nga proseso before hiya maka-avail hito nga VIP security. So, kon sibilyan, it ak masisiring, bawal magdara-dara hin pusil. Kay kon bisan hin-o hiya nga makit-an namon, i-implement namon iton kanan Comelec gun ban. So, magkakamay-ada niya initial violation. So, sisitahon namon hiya. Unang-una, papakianhan namon kon kay ano nga nagdadara hiya hin pusil. Diin hiya an clearance kon kay ano nga nagdara hiya hin pusil. Hin-o naghatag ha iya, o ano pa man it amon sadang ipakiana. Ngan kon waray niya ipakita nga bisan ano, mapipilitan kami pagdara ha iya ngadi ha amon police station. Hin damo pa nga mga pakiana about hit iya na-violate nga balaod. Sir, ngadi kita hiton pagdara hiton mga pusil. Kon pananglit ta kumita in usa nga sibilyan, ano iton pagbubuhaton para mahipaabot ining impormasyon ngadto han aton kapulisan? So, it akon masisiring, kon may-ada man sitwasyon nga sugad hiton, sa pananglitan, may-ada sibilyan nga nakakita nga an usa nga tawo may pusil. Aada it amon mga hotline numbers, aada it amon Facebook account, dapat igsumbong, ig-message kami para matagan namon hin aksyon agad, para marespondihan namon, para kon may-ada man, marekupo namon, ngan mapasakahan hin insakto nga kaso para hito nga iya ginbuhat. Kaya ginaaghat ko it mga sibilyan, kamo it amon kaugop dinhi ha Balangkayan. Kamo it makakabulig ha amon. Kaya para magkamay-ada naton hin maupay nga piniliay, mamingaw, labi na nga nati kaharani. Kinahanglan magburubligay kita. Buligi kami niyo kay kon it kapulisan la it Balangkayan it iyo paghinulaton, waray niyo suporta, diri namon ito maakos kay pipira la kami kontra hit sibilyan, hiton mga tawo hit Balangkayanon. So, Balangkayan, nahangyo it Balangkayan Police, mabuligi kami. Ini information nga sadang makahatag hin maupay nga resulta, ta ihatag niyo ha amon. So, inin ha kadugangan, sir, may-ada pa ba mga, ano ba an ginbuhat nga mga activity hiton Balangkayan Police Station pagkasumpay niyan nga tinarabot nga Mayo 12 nga piniliay? Nag-conduct kami, nakipag-coordinate kami han Comelec, sir. Human na kami han sinisiring nga covenant signing, Unity Walk, Solidarity Pact, tapos MJSCC, an sinisiring nga Municipal Joint Security Council Center, tapos naliwat kami han Operation Baklas. Ini, wara na ba iba pa, labi na gud nga di kita paghingadayon tayo, ano iton mga common yana nga natatabo, an vote buying? About naman han vote buying, iton aton mga kapulisan Balangkayan, in always nagmo-monitor hiton about hit pwede hinabo hit vote buying and vote selling. Kay, so far, ha pagkayana, waray pa man nananabo. Pero diri kita nasiring nga diri or diri ito hinanabo. Kinahanglan magin advance la kita. Kaya magin mapagmatyag iton mga kapulisan para about hito, at least magkakamay-ada namon hin aksyon nga pagbubuhaton. Kay so far, ha yana nga amon monitoring, negative pa man about hito nga vote buying. Okay, damo iton paagi yana, labi na gud nga natika high-tech na kita. Pinaagi hiton GCash or any other remittance center nga pwede didto ipaagi iton kwarta. Tama, sir. Yes, sir. Damo talaga it ira mga pwede buhaton. Pero, siring ko pa, it Balangkayan Police, kon diri napahuway, diri na nag-iinukoy, kundi naghihimo hin remedyo nga sadang makabulig hin magkamay-ada hin mahimya nga piniliay. Kaya, it akon masisiring la, hiton nga pwede maghimo hin sugad hiton. Ayaw na ayaw gud kamo pagbuhat hin nasugad, kay masakpan ngani namon kamo, may-ada hito kaukulan nga parusa. Diri ako nag-iistorya nga nasugad, pero subay hit balaod, bawal talaga it sinisiring nga vote buying and vote selling. Okay, sir, inin panurhi nga mensahe para hiton aton nagkikita, hiton aton official Facebook page ngan official YouTube account. Ug sugad man hiton aton namamati hiton Kasugbohan Estehano nga online radio. It ako masisiring, sir. Kami didi hit opisina hit Balangkayan PNP, mananawagan po kami hit mga mulupyo hit Balangkayanon nga diin magkaurusa kita, magbinurubligay para magin mahimyang it at lugar, labi na nga natikaharani iton national and local election. Ngan usa pa nga amon igin-disseminate, igin-iistorya about hit amon, hiton programa hit amon provincial director han kaugop, about hit nga kaugop. So, an akon masisiring, it ak igpapabilin, mga taga-Balangkayan, pagburublig kita, pag-urugupay, nga diin magkamay-ada kita hin mahimyang nga piniliay. Damo nga salamat. Mga kasugbong, amo adton aton pakighimangraw hiton aton Deputy Chief of Police hiton Balangkayan Municipal Police Station, hi Police Chief Master Sergeant Bonifacio Dado Jr. So, aton nabatian ug nahibaroan nga mamurayaw iton Balangkayan under iton green category hiton Comelec. Ug sugad man adton mga programa nga ginbubuhat hiton aton kapulisan hiton Balangkayan Municipal Police Station. Ini hi Kuya Bong Moscosa para hiton aton Kasugbongan Estehanon. Ayaw niyo kalimti iton pag-alinsunod hiton aton mga programa, labi na gud tikang hiton probinsya hin Sinirangan Samar. Sundi la niyo ug i-subscribe ngan follow hiton aton official Facebook page, Kasugbongan Estehanon. Ug sugad man hiton aton YouTube channel, Kasugbongan Estehanon, ngan an aton official online radio, an https://969fm kan avid.com. Ini hi Kuya Bong Moscosa, naghahatag hin maupay nga adlaw ha aton ngatanan.